Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baalunku Sidaami daga isliminnu hayimaanote harunsaano baalunku hawalle mittu kumiranna 742 hijiru diri iidera hawalle baalanka mitteenni iillishinke yeemmo. Iidanke mittimmanniha, salaamenniha, lophonniha, baxillunniha Allah assonke yaanni. Iidu yaa hagiirreho yaate. Hagiirru barri yaa calla hagiidhine difullayi. Ninke Itophiyu daga mimmitonke usurammoommoreeti, baxxine didandiineemmoreeti. Akkawaawenkera noo manni buxanenna qarraataamu hagiidha hoogiha ikkiha ikkiro callinke hagiidhine hagiirrinke wo'ma ikkannokkihura mimmitonke kaa'linanni, mimmitonke qaanganni, mimmitinkera mararranni iidanke sayinseemmo gede Nabiyyichu sallallahu aleyhi wasallam hajanjoyinkehura baalunku dandiinummota buxanete dagankera assinanni sayinseemmota hadara yaanni gobbanke mittimmannita ikkitanno gede baalunku du'a assa, iidinke baxillunniha keerunniha ikkanno gede baalunku du'a assa hasiissannohura baalunku du'a assino yeemmota hadara yeemmo'ne. Iidanke baxillunniha Allah assonke. Iida assine sayinseemmo woyte Magano hagiirsiisanno looso loonsanni, isi baxaa looso loonsanni, isi baxaare hasaambanni, gobbankere dagankere hasaambanni, gobbanke hiittooti lophitannohu, gobbanke hiittooti gotti yiteenna ninkeno ise ledo gotti yine shoottine ka'neentinni huuccattotenni fulleemmohu, buximatenni fulleemmohu hiittooti yinannita mallanninna mallayi masaallanni, duano assinanni Maganonke huucci'nanni sayinseemmota hadara yeemmo'ne. Baalanka xaano qole daware yeemmo. Hawalle iidaho keerunni iillishinke, keerunni iillishi'ne. Yannanke tini xibba xibbu taraawa waajjinanni yannaraati hee'noommohuna iida sayinseemmo woyte xibbu taraawanni hizbenke daganke gudannokki gede baalunku qoropho assinanni Maganuno gobbankeno alameteno hunaa gede duanna tsaloote assinanni iida sayinseemmota adara yeemmo'ne. Iid Mubarak. Barakallahu fiikum.